Sólarorka þegar að orka frá sólinni notuð til þess að búa til rafmagn eða hita upp vatn. Sólarorkuver virka oft þannig að það sem sagt ef að sólin hér og þá koma geislarnir hérna niður og þá eru raðir af speglum hérna og speglarnir þeir safna sólargeislunum saman í afskaplega lítið svæði sérst geislarnir koma hérna inn og fara allir hér inn og hér bara smá punktur þar sem að geislunum safna saman og þar yfirleitt hitað upp vatn sem svo látið sjóða og það eigur rúmmálið og þetta svona hálfgerð gufusprenging sem þetta nota til þess að framleiða rafmagn. En svo gætu við líka nota þetta rafmagn, þennan hita sem myndast hér, til að hita upp vatn, til þess að hita upp þetta hús. Þannig að það þetta nýta þessa orku í fleiri en bara búa til rafmagn. Við notum sólarorku, getur sem verið með sólarsellur líka, sem eru bara svona flekar sem að safna þessar orku, draga þessa orku í sig og framleiða þannig rafmagn. Það þetta verið með sólarsellu og bílnum sínum eða hjólusinu sínu eða sumabústarum eða þannig að hvar sem það sem eitthvað sól. En sólin dæmi endurnýjanlega orku. Það að segja, hún endurnýjast að sjálfu sér. Sólin svo sem ekkert endalaust en það einhverjir miljardar ára í að hún gefa upp öndina. Þannig að það ekkert að fara að gerast. Allaveg ekki í svona sjálfleiri framtíð. En það að við nýtum sólarorkuna hefur engin áhrif á hana, hún minkar ekkert. Þannig að þess vegna segjum við þetta sé endurnýjanleg orka.